croeso I rifin arbennig o gafar ffilm. Na, tydi gaf ddim wedi llyncu geiriadur brws a traws newydd I josgyn o Rhuthun, ond yn hytrach I ffwrdd yn cael traws blaniad i'w farf. Neu yn trwsau gwch neu rhywbeth. Felly'n anffodus, dych chi'n styc efo fi, Ger. Guy who screwed my wife. Ah, it was a bloke. Let him do the okay. Let him do the. Sorry. So what do you want from me? Yn y sinemau o'n oswener mae Horrible Bosses 2, dilyniant hollol annisgwyl I Horrible Bosses, gyda Jason Bateman, Jason Sudeikis a Charlie Day yn syrenu, yn ogystal a Jennifer Aniston yn dychwelyd fel sex addict. Come on! Oh, well, it's a. Word. Turn down for what? Turn down for what? Oh, that was embarrassing. We're trying to do a super cool slow-mo walk, guy. Come on, man. Easy. No, it's over. Let's go. Where you going, Nick? Moronic idea. There they are. Ar ôl cael llon bol o weithiau bobl eraill, mae'r tri prif gymeriad yn penderfynu troi'n entrepreneurs a lawnsio busnes eu hunain. Ond ar ôl I syniad gael ei ddwy'n danu trwy'n gan ddyn busnes sy'n cael ei chwarae gan Christopher Waltz, mae'r tri'n penderfynu dial drwy herw gipio ei fab, a hynny efo help cymeriad Jamie Foxx unwaith eto. We need to find $500,000 to get us our company back. I got it. Boom. Marker drop. Kidnapping. That's kidnapping. With one more P it is. That's kidnapping. Boy. Is that a Sharpie? Fel nifer o sequels I ffilmau gomedi led lwyddiannus, mae'r un jocs I weld yn cael ei ailgylchu a dim byd newydd i'w gynnig, ond o leia mae Jennifer Aniston dal yn chwarae sex addict. Oh yeah! He's fight clubbing himself. We got a fight clubber. O ystyried cast cryf y gynnwys Kevin Spacey, Jamie Foxx a Christopher Waltz, siomedig ar y cyfan ydy'r ffilm yn ôl yr adolygwyr, efo'r outtakes ar y diwedd yn awgrymu fod yr actorion yn mwynhau saethu'r ffilm yn fwy na be fydd y gynulleidfa wrth ei wylio. Os ydych chi fan o'r gynta, ella bod hi'n werth mynd I weld hon cyn i'r sinema fod yn llawn ffilms dolig annoying. Mi fydda I yn ôl nes ymlaen I edrych ar Get Santa, ffilm ddolig annoying. Unconfirmed reports just in that thousands of children have awoken on Christmas morning to discover their stockings empty. Di hi ddim cweit yn amser nadolig eto, ond I hynny heb stopio Warner Brothers rhag ryddhau y trailer ar gyfer ei ffilm nadoligaidd Get Santa. Breaking news. A man claiming to be Santa was arrested last night trying to steal some reindeer. Hey, Pop, what am I getting for Christmas? You have to let me out of here, or Christmas will be cancelled. Mae hon yn ffilm stereotypical am y gwyliau, lle mae mab a tad cyffredin yn gofod achub yn nadolig, gan fod na rhywbeth I digwydd I Sean Corn. Yn yr achos yma, mae o'n cael ei arestio. I wneud pethau'n hyd yn oed yn fwy stereotypical, mae Warwick Davis yn actio'r corach am yn esgawsar yn jail. Hefyd yn ymddangos yn y ffilm mae Jim Broadbent, oedd hefyd yn actio Sean Corn yn Arthur Christmas 3 mlynedd yn ôl, a Rafe Spall o Pete vs Life. Yn syml, mae o'n chydig o rip-off o Miracle on 34th Street, ond gyda twist Prydeinig rhad iddi. So what does that mean? Pretty soon, the world's going to wake up to discover Santa's gone AWOL. Santa's relying on you, Dad. I've heard you do a right moody impression of Father Christmas. Anyone stares at you, tell them to get out of your face. Get out of your face. No, not get out of their face, get out of your face. Get out of their face, get out of your face. Yeah, good, yeah. Mi fydd y ffilm allan ar Ragfyr y 5 a wedi cael teaser sgrifyw, sydd fel arfer yn awgrymu bod chi rhy hen I fynd I weld o. Ond eto, mae pawb I weld yn obsessed efo Frozen ar y funud, felly dyw awyr. Mi fydd gaf nôl wrthos nesaf gobeithio, os fydd o 'di llwyddo I ateb yr holl tweets cas am safon I Gymraeg o, neu be bynnag arall oedd o'r rhy brysur yn gwneud wrthos yma. Mi fydd rhaid I mi fynd yn ôl I fy ngwpwr tywyll I olygu 7 idiot yn gwneud ffyliad o hunain mewn tŷ yn Llanberis. I'm not an elf. Get Santa yn y sinemau Rhagfyr y 5. This isn't so bad.